Dawat akman apo panawagan lang to sa bayan. Agaw awat kami inaldaw iti resume tiyan nga resume uray sino ti umay apply dito apog lalo na tagalawag. We highly encourage apo nga umay kay latagi submit ti resume tamo yung amin addada kumpanya nga agdawat ti resume. Yung disclaimer, of course, apo, once ngayon submit yung resume yo via email, messenger, or even hard copy nga i-submit yung kada kami, it is understandable nga dito ket agbalin nga parang public record din, ket ipalpalubos yu ti peso lawag nga mangi share dito nga information nyo iti agsapsapol ti empleyado da nagadot makasapol but as of the moment apo nagsurat ka digitoy business owners kano balbalin agpare accredit dat peso lawag at syempre ni Apo Brian met ti mayor tayon so TLOI da or letter of intent ket dapat address ken Apo Brian din so nga agbalyo medyo medyo agbalyo basit man ti records tayon apo. So ngayon daw dawat ko apo nga umay kay ag-apply latta dalat met agsapsapol. Adamit gid mo na nga na accredit apo. So di saya.